Raja i Sonak Malela, Pardede margana. Ro hami dison tulang pamoruonmuna marga Sibagariang. Rap dohot udurannami, pomparan ni ompunami si Raja Naipospos. Pasahathon somba ni uhumnami tu hamu rajanami, sipanganon na masak dohot juhut na marsaudara. I ma antong naung mamungka pardongansaripeon anaknami na gabe helamuna, borumu ma na gabe parumaennami. Rajanami, tung songon on pe sipanganon na boi tarpatupa hami di bagasan partingkian on. Dohononnami ma songon nidok ni natuatua: Sititik ma sigompa, golanggolang ma pangarahutna. Tung songon on pe rajanami sipanganon na masak na boi tarpasahatnami di pala tingki on. Amanta Debata ma antong na mamasumasu. Godang ma pinasuna. Botima. Di hita saluhutna, tarlumobi mauliate di Amanta na martua Debata, na pasarhon hita di bagasan hahipason dohot las ni roha di ulaonta na marsintuhu di bagasan sadari on. Di hamu amangborunami, di las ni rohanami, ro do hami mandapothon hamu marhitehite dengke na mokmok, dengke sahat, dengke simudurudur, dengke saur do tongon. Asa anggiat pangidoannami tu Amanta na martua Debata, asa rap sauduran hamu tu dolok tu toruan di na laho mangula siulaonmuna. Asa sahat saluhut angka na pinarsinta ni rohanta, sahat hita leleng mangolu, sahat tu na saur matua. Asa dohononku ma songon na nidok ni natuatua: Sitiptip do simarhompa, golanggolang anggo pangarahutna. Uli otik godang so sadia na tarpasahatnami amangboru, Amanta Debata ma na manggohi pasupasuna. Sidok boti ma hami amangboru. Salam sehat ma amangboru. Hami sude hita tenang di tempat, hami pe sian STM dohot boru ni hasuhuton na ro na laho mangalayani, unang pola adong ro tu tempat ni parhobason. Di hita saluhutna parhobas STM Maduma, suang songon i boru ni hasuhuton, asa koordinasi hita mamereng angka tempat, asa denggan ulaonta di bagasan sadari on. Hupangido hami tu ketua parhobas, asa koordinasi di estafet pemberian makanan, tarsongon i ma songon i buabua. Mauliate. Mauliate ma di hamu dongan sahutanami. Suang songon i ma buabua ni dongan sahuta tu hamu amangborunami boru saluhutna, pintor sigop hita. Tu hamu boruku dohot helanami dison ate. Mauliate ma. Ya, sipir tondi, sipir ma tong. Pongki bahulbahul pansalongan. Pir ma tong tondimuna, lujuluju ma nang pangomoan. Di hamu bere, nang songon di hamu borunami. Ro do hami dison uduran ni tulangmuna, i ma di na mangkalashon ni rohamuna, di na manjalo pasupasu parbagason hamu sian joro ni Tuhanta i marhite naposona i. Di bagas tingki on ro do hami uduran ni tulang pasahathon dengke sitiotio, dengke simudurudur, dohot dengke sahat. Songon dalannami ma tutu martangiang tu Amanta na martua Debata, asa anggiat ma tutu diramoti daging dohot tondimuna, jala diramoti parrumatanggaonmuna tu joloan ni ari on. Jadi di ho bere dohot boru, hasahatan ni dengke on ma dipasahat hami tu hamu. Dengke sitiotio, asa tio ma tutu parhorasan, tio ma pansamotan ro di ari na naeng ro di parrumatanggaonmuna. Dengke simudurudur, sai mangudurhon anak ma hamu tutu, mangudurhon boru di angka tingki na naeng ro. Jala on ma dengke sahat, asa sahat ma tutu hamu maduma, sahat hamu mamora, sahat ma saur matua. Songon di sipanganon na binoan nami di bagas tingki on, sitio ma ni sigompa, golanggolang ma pangarahutna. Tu songon dia pe na binoan nami dison sian tulangmuna, sai las ma rohamuna, Tuhanta ma na manai angka pasupasuna. Sasak ni solu ma na sahat tu bontean di Tigaras, hupasahat hami ma dengke on tu hamuna berenami dohot borunami. Sai sahat ma tu panggabean, sahat ma tu parhorasan. Boti ma, dalan hamu ma. Jadi di hamu amangboru nami, nga sahat be hulahula nami Silalahi, pintor atur hamu ma jo. Bah, hulahulanta santoru sahat tu ginjang. Pasahat hami partingkian tu hamu. Hami ma mandok pasahat tu pahompumuna, tarsongon i ma dos ni roha nami dohot raja ni pamoruon nami. Set. Hupangido hami parhobas istirahat sebentar, asa dibaen tangiang mangan. Hupasahat hami ma tu hasuhuton, laho mambaen tangiang mangan. Hita saluhutna, tapasada ma rohanta, martangiang ma hita. Tapaso ma satongkin. Dipaso jo satongkin, dipaso. Tapasada rohanta, martangiang ma hita. Hamu angka parhobas, sebelah kanan sudah habis konsumsi. Di sebelah kiri on, di jolo ndang mangan dope. Mamereng jo hamu tu jolo, parhobas, bereng hamu jo parhobas. Di jolo ndang adong dope sipanganon. Dison, dison. Puji ma Jahowa, ale tondingku, jala nasa goar mamuji goarna na badia i. Tapasada ma rohanta, martangiang ma hita. Ale Tuhan Jahowa, na husomba hami di bagasan Kristus Jesus marhite Tondi Parbadia i. Mauliate Tuhan, di saluhut pambahenanmu di ngolunami, marsingkat soring do na masa di ulaonnami, di ngolunami siganup ari ganup tingki. Pak, tuson jo baen hamu. Di hamu tulang nami, raja i na babang. Santabi amang, molo boi martudu jo na so dapotan makanan. Martudu jo, sebelah son ndang dapot dope. Tuson jo baen hamu, parhobas. Tu jolo on. Ini, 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 ini. Sini belum ada. Di hamu bona tulang nami, raja i Tampubolon. Nion ma jambar di hamu raja nami, songon i nang pinggan parlompanan. Cek, selalu gorok. Di tulang rorobot nami, raja i Samosir. Nion ma jambar di hamu raja nami. Rap dohot pinggan parlompanan. Di hulahula na marhahamaranggi, raja i Siahaan dohot raja i Simanjuntak. Nion ma jambar di hamu raja nami. Songon i nang pinggan parlompanan. Tuson jo baen hamu ida ni, tuson jolo. Parhobas, tuson jo baen hamu. Tolu, tolu.